Ave. Aqui. Tiratinha. Tiratinha. Ave. Ntabwo birabizi ko umuntu aba ari n'umutekinisiye. Wicaye hano mecatinga inshuti zanjye ntabwo umuntu aba afite cati ajyaho rimwe mu mwaka. Mesaje eshanu zose kanzisubize ndabona waye na cati. N'amafaranga yawe nawe yabonye. Ndi mu nzira mpura n'umusazi aranyirukankanya nta kuntu wasikamerekeza natambuka nkagenda. Umusazi? Aranyirukankanya neza ntitangira ubwoba nsubira inyuma nta kuntu wamerekeza nkatambuka nkagenda ko njye ndi kugenda akanyirukankanya wenda ugura umuhungu aragutinya. Abasazi ba cyangwa mu Rwanda birukankana abantu koko rwose ngwino umerekeza uramubona udatinyuka umumama w'umujeni nkawe neza aranyirukankanya ngira ubwoba. Tugenda jewe nta musazi muri Kigali waza reka umusazi wapi aranyirukankanye neza ubu mba ngeze iyo ngiye ariko aranyirukankanya ngira ubwoba ako wenda ugura umuhungu aragira ubwoba wenda aratureka gitambuka. Njyewe nta musazi iyi Kigali nayivukiyemo nta musazi nigeze nawe yirukankana abantu gutya. ngwino nawe ugenda urebe tugende rwose niba yitwa nde nari nzi ko ndaho gutiye muri quartier uwo musazi waba umuzi. Yaba naje vuba kuko ndumva ntamuzi pe. Nguyu ari gushaka kumfata. Wa musazi uri muri hafi Hafez. İyi. Handetse. Non sto handetse. Aynı canı hiç. Nonese kuna injara hili. Office. Change. Ni aje. Achira. Nonese ibi ni ibikeze. Achira. Niko natuga. Achira. Nonese. Achira. Walta ngigenda. Achira. Uriya mumama nzakubahe koko ahise yigende wambabariye koko ko nari ndi kujya hariya hirya. Niko ndigenda Achira. nabitoye byose iwacu bari kumpamagara Hanyu nawe nanjye ngire iwacu. Achira. nabitoye rwose Ibibeshye uhaguruka aho ngaho noneho umwe. Achira. Nawe uzafate kuri ubwo bukire nafashe. Ngize njyewe nari niyatse. Ibibeshye noneho ese nanjye so amaye ubukene bwanjye bwa telefone. Achira. Ese noneho ndabigenza wewe mu nda mucika ute. Wibeshye. Ntanyica ndapfuye.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, and this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do it?